I'm so sorry for this. You tried your best Bertha. You tried, I know. Duma, Matthew kurwana, teera abantu, kora ki habwa Martha. Be strong omwojo wangye, come here. Be strong. Tikwo? Be strong. So ekinkubashaba ni kimwe. Sitaane aibire Martha. Kwonka hati niinyenda ngu tukore consortium. Replace Martha with all of you, stay close to Barbara. Okay? Mutakamukiza kuhurira gap y'omuhara. Tikwo? Mention and the disorganized investigations. There is time for politics. We shall do that. But this is not time for politics. So I appeal to everyone, to the public, to the media fraternity and everyone, those social media, whatever you went through, you're doing, please, this is not the right time. Let us grieve. Let us uh, put our child to rest. Then you can start your, whatever you want to, to call it. But this is not the right time. I kindly and humbly request the media, the social media, and those guys posting whatever they are posting. People who are condoling with us, we thank you so much. And thank you for standing with us. But people who are being political and disorganized online, some are sending hurtful messages. It's not the right thing to do. So, uh, I mean, aim kyakimenyeza kutongana ninga shi kurwana n'aba media kwonka nakyo kyakiine okuraba ahabw'okuba kyose kinsaasize. I put out a word and uh, people are reposting munonga ahabw'okwija kwemerera naitwe. Omuntu waawe nomureeba omu bizibu, ou otura nawe omu burungi omushemereirwe, abo nibaba baizire kurya. Kwonka habaho ekintu nk'ekyo okareeba abantu bakwine, nitukisiimira Ruhanga. So nitubasiima mwena munonga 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 kwemerera naitwe in these trying moments. Nyekiro haine ebi ngambireho, I don't know if I still have to uh, go through them or it's just an introduction. Uh, eka egi tugiziremu ebirungi kwonka n'ebi nabyo bigiiremu. Kwonka every time we call you, we call upon you people, you come. Nitukyebaraza Ruhanga ekyo. Ekitureetsire aha eizooba mwena nitumanya tugarukamu. Uh, we lost our child, our daughter, Ahumuza Martha. Haza yaafa omu muringo gutakwetegyerezibwa. Abantu baingi nibafa okufa kuriho, kwonka omwana muto w'emyaka nk'egyo kufa atyo nikisaasa munonga. Itwe abazaire abashaija nitushaasha, kwonka hariyo owaatwaire enda y'ameezi mwenda akazaara akoorora, akajweka akashomesa, Omwana kumuruga omu ngaro akagyenda nakyo nikisaasa munonga. So naninshaba okukwatanisa, okusaasirana, okugumisiriza then tubaase kuraba omu busaasi obu. Eizooba eri twizire kushendekyereza omubiri gwa Martha, I have urgent remarks to make. I wish and I kindly request or humbly request the media, the social media to stop what they are doing. They are mocking this family. We may have lost our daughter today, but tomorrow they will lose theirs. Losing life, no one creates, it's only God. And losing life, it's only God who takes and gives. So if you lose a child and someone is mocking you online, you're really pushing us to an extreme. There is what they call humanity. Humanity is part of being godly. If you cannot have humanity for such moments, when will you have that? If you have your political differences, do not bring them in family matters. And then you start speculating about different things and fake information. You are disorganizing investigations. Such incidences have happened before in this country, and the media has distorted information and disorganized investigations. There is time for politics. We shall do that. But this is not time for politics. So I appeal to everyone, to the public, to the media fraternity and everyone, those social media, whatever you went through, you're doing, please, this is not the right time. Let us grieve. Let us put our child to rest. Then you can start your whatever you want to call it. But this is not the right time. I kindly and humbly request the media, the social media, and those guys posting whatever they are posting. People who are condoling with us, we thank you so much. And thank you for standing with us. But people who are being political and disorganized online, some are sending hurtful messages. It's not the right thing to do. So, I mean, nkyakimenyeza kutongana ninga shi kurwana n'aba media, kwonka nakyo kyakiine okuraba ahabw'okuba kyose kinsaasize. I put out a word and people are reposting with different things, trying to stop it. They didn't even respect that. And hariho n'emishango ya, ya computer misuse, you can also go through that. If you start mocking me online, I can also have a way of finding you. I'm not threatening, I'm just informing you. Anyway, so murekye tushemekyereze omubiri gwa Martha. Tihaine bingi by'okwongyera aho, ebingi nimwija kubihurira. Oku afiire titukatungire results kuruga omu pooriisi nizo tutegyereize, ekimwitsire the cause of death but oku afiire akaba agiire kureeba munywani we yafeitinga. Bamutwara omu irwariro bashanga ngu hariho omuti omu mutwe oguri aha bwongo ogwacwekire eshagama nyingi ekaza omu bwongo. So hagira ekyaza aha bwongo n'obu kakuba ka small dot nikaba nikaremeera munonga aha bwongo. So obwongo bugyezeho kushifutinga ninga shi kuhunga. So hataija eshagama nyingi obwongo nibuzimba. So obwongo bukazimba kurugiirira ba doctor oku batworekire bwajura omutwe gwona gwagyezaho n'okushuma kuza omu spinal cord. So by the time ahu yahikire omu irwariro she was brain dead but omutima gukaba gukihuriire. So ahu twamuhikiire twashanga ngu nitugira ngu obwongo bwafiire that's called brain dead. Kandi omuntu weena haafa omutwe naaba atakiriho. Omutima nigubaasa kuteera kwonka omutwe gwaba gufiire naatakiine magara naatakiri omu nsi. In a spiritual world, omutwe niyo residence ya our spirits. That's why when you sleep, the body sleeps, but you can dream, that means your spirit is awake. And you don't dream in your heart, you dream in your brain. I hope you understand that. So, twashanga omwana waitu omutwe gwafiire. We tried to revive her, twakora kyona ekirikubaasika kuronda abashaho, kuronda biiha, kyarema. Omutwe you can't jump start it nk'omutima. So Barbara akaba ari aheeru, twagamba nawe, akaba aine abanyabuzaare abu yaaba aine, akaba aine Aunt Ruth, akaba aine Safra the young sister. Twagamba nabo, tibamugambire kuza kutureeba kwonka bamugira ngu Martha yaatunga accident. Naanye Brian oku yangambire omu kasheeshe tarangambiire ngu omwana yaafiire. Brian n'omushomi akangira ati come prepared for the worst. So ku naahikireho naashanga abashaho nibangambira ebindi. I also couldn't believe it, nkaba ntakwenda n'okukiikiriza. Ku naabaire ndeeba ari aha life support omutima nigwimuka naayitsya, omutima gungira ngu naaza naaza kuhinguka. So twagyezaho byona bitari byarema. And ntyo Barbara ahu yaiziire. Twamureka life support nawe yamureeba yaikiriza ngu omwana we yagyenda. Kwonka in that time in Kampala I did not stand alone I had people nka nyine abantu abu ndikwenda kwebaza munonga munonga munonga. Hariho Tyson Rutambika who is my cousin tindikumanya yaaba ari aha. Tyson? Tyson? Ok ku atariho kwonka Mukama amumpere omugisha. Tyson akozire omurimo gw'amaani munonga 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 munonga. Tyson yebare munonga. So niinyenda kwebaza abantu abu tube turi hamwe twemereire hamwe. Nabanza na Tyson ahabw'okuba akemerera nanye almost all days. Omu investigations omuri ki byona kwiruka kuza omu irwariro kuza nkahi I was with him. So Tyson I thank you so much and may God bless you. I want to thank my cousin sister Winnie. Winnie bagampangire tikumanya yaaba ariho. Winnie ahi nari ntakubaasa kuhikana na Barbara, Winnie akariho. Winnie n'omu mukyare n'ebya postmortem kujweka kukora ki, Winnie was there. Winnie where are you? Just down there. Amumpirire, thank you so much. Aunt Ruth, thank you. Akajuri, my cousin, thank you. Mwena, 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 mwebare, mwebare munonga. Inidi, aho oizire, thank you so much. Hariho abakazi abayemereire na Barbara for a long time, kwonka even omu, omu, omu kintu nk'eki bo babaire bariho. Hati nka Julie, nyowe nkebuuza, omuserukare? Kwonka she was very tough. When I was breaking down, we akaba ari gye munonga. So Julie, thank you. Thank you so much. Diana, Diana my twin sister, she, she was there. Thank you so much. So the reason why I called you here, mpereire omwana wangye kwonka niinyenda kukuha ahabw'okubaho. Bwino. So Winnie, amakuru nicyo kugamba. Yebare kubeeraho Barbara, yebare kureetsa Matilda, yebare kumbeeraho. Yebare Winnie. Nagambye na Rugaju entebe nibyo bagisizire omuka kandi ati nibwo kutoroka owange netsibire omu kishengye kyawe. So Winnie, Mukama akumpere omugisha mbwenu tihaine oku nkubaasa kukwebaza. Nyenka ni kakye. Hariho ahi nahikire nibagira ngu tuze omu mochari nkaba ntakukibaasa. Winnie yagira ati kya brother stay here. Abaana bangye barahi? Where is Enosh? My boys, Duma, where is Duma? Matthew, Matthew ariho? Bertha, hati aboojo bangye aba. Nibatura na Martha, nibazaana nawe, nibakora buri kintu kyona. Mbwenu Martha is no more, but be strong. Marka is in Japan, but you're here. This is what I request you. Nimbashaba eki before your family, your friends, your relatives. Martha, nkakuha assignment, take care of my child. You remember? Martha. Nkakuha assignment egyo, kwonka yakuruga omu ngaro kwonka tugire omu ngaro twena. Bonnie, thank you. I'm so sorry for this. You tried your best, Bertha. You tried, I know. Duma, Matthew kurwana, teera abantu, kora ki habwa Matthew. Be strong mwojo wangye, come here. Be strong. Tikwo? Be strong. So ekinkubashaba ni kimwe. Sitaane aibire Martha. Kwonka hati niinyenda ngu tukore consortium. Replace Martha with all of you, stay close to Barbara. Okay? Mutakamukiza kuhurira gap y'omuhara. Tikwo? You promise me that? Be there for her in everything. Obusaasi obu arabiremu mutamwongyera obundi. Tikwo? Ronya she was a friend. So, Enosh, Arthur, Matthew, Bertha, Bonnie, you are now in a very tricky position. You have to stand in. My life with Martha, I can't say it ngu yahwayo really. It is it's a very very long, long journey. A happy journey. Okusheka, okuganira. Akari omuntu mbwenu tinkumanya noku nakumushoboorora. There's a time akangurira esaati. So buri kunteera she loved calling me on video call. Buri kunteera yandeeba njwire ati kwonka daddy waarenzire. Tibona shi esaati egi egambe. Hati obwe kunaheza naza kugijwara nti mbwenu hati Martha ku anteera yandeeba omu saati egi, esaati nagireka. So such moments. She was not my daughter, she was my best friend. She was my very good friend. She would even tell me ebi atakugambira nyina. Agira ebizibu na nyina angambira. She's already gone and Mukama amuhe ekihumuro kirungi forever forever she was be my daughter. Nanye niinyenda ngu Matthew agire eki yagambaho.